بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Шена рицкъанга гатто хилча хенахь. ТӀаккха юучух, молчух шена гатто хилча хенахь. Дан хьахийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа доӀа ду. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت, аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа мацвелла хилла. ТӀаккха ша мацвелла, шен хӀусамнана болчуьнга, массо а хӀусамнана йолчуьнга вахийтина цо, шен кхалла хӀума юй хьажа аьлла. Цхьа а хӀусамнана йолчохь цхьа а хӀума кхалла хӀума ца карийна. ТӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت, аьлла, Элчано доӀа дира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ Дела, хьоьгара рицкъ доьху аса, хьоьгара комаьршо ю аса боху, рицкъ доьху ша хьоьгара, хьоьгара хьан къинхетам боьху ша хьоьгара аьлла, и къинхетам, и комаьршо, и рицкъ шадерриге хьан карахь ду, и шадерриге кхин цхьанна карахь дац аьлла, иштта и доӀа дина хиллера вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дукха хан ялале, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, беттан уьстагӀ беана хиллера. ТӀаккха Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: Делан комаьршо хьакхечи-кх вайна аьлла. Делан рицкъ схьакхечи вайна, хӀинца Делан къинхетаме ладоьгӀур ду-кх вай аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элира, цо и доӀа дарца дукха хан ялале, Элчан рицкъа деара боху. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш тӀе а гулбина, тӀаккха иштта и рицкъ деара цара. Цундела шен рицкъанга цхьа гатто хиллехь, тӀаккха юучух, молчух шен цхьа гатто хиллехь: اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت, аьлла, доӀа дан деза. Шигахь иштта гатто йолуш волчо даиманна сих-сиха дийнахь иттаза дойла цо, ткъозза дойла цо, иштта доӀанаш деш, иншааллахӀ, АллахӀ Дала цунна хьал хуьйцур ду, рицкъангахь АллахӀ Дала цунна шорто йийр ю, сийлахьчу АллахӀ Дала хьанал беркате рицкъ лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.